Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра инамаданы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп Гәдоуҭа араион Жәытә Рыԥшь ақыҭан. Иааиуа ашықәсазы ақыҭанхамҩаҿ иаразы апрограмма иазоужьхоит миллиард бжак, абри аҩыза адҵа ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аԥсуа бызшәа амш азгәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатә еиҿкаан амилаҭтә библиотека апериодикатә ҟәша аҟны. Жәларбжьаратәи ажәабжьқәа. Дональд Трамп Урыстәыла аганахьала асанкциа ҿыцқәа рылеиҳәеит. Убри инамадан Владимир Путин Урыстәыла агеографиатә еилазаара имҩаԥнагаз аизара ашьҭахь. Ажурналистцәа рахь ддәылҵны алаҳәара ҟаиҵеит. Урыстәыла ахада иазгәеиҭеит Будапешт имҩаԥысран иҟоу аиқәшәара уажәазы ишахыргаз. Иара убасгьы асанкциа ҿыцқәа Урыстәыла аекономика рацәак анырра шанамҭо. Что касается новых санкций. Ну, во-первых, ничего нового здесь нет. Да, они для нас носят серьёзный, конечно, характер, это понятно, и будут иметь определённые последствия, но существенно всё-таки не скажутся на нашем экономическом самочувствии. Ну, в первую свою итерацию президентскую, известно, что президент Трамп ввёл тогда самое большое количество санкций, которые до тех пор вводились против Российской Федерации. Они на сегодняшний день имеют, конечно, два аспекта: и чисто политический, и экономический. Что касается политического, о чём здесь идёт речь? Это, конечно, попытка оказать давление на Россию. Но ни одна уважающая себя страна и ни один уважающий себя народ никогда ничего не решает под давлением. И, безусловно, Россия имеет такую привилегию чувствовать себя и считать себя в этом списке уважающих себя стран и народов. Это первое. Второе, это чисто экономическая составляющая. Да, ну и если говорить о политической части, то, конечно, это акт недружественный в отношении России, это очевидная вещь, и он не укрепляет российско-американские отношения, которые вот только-только начали восстанавливаться. Конечно, такими действиями администрация США наносит ущерб российско-американским отношениям. Владимир Путин иара убасгьы иҳәеит, Америка Томагавк ахархәара анаҭар Урыстәыла аҭак шыҟанаҵо. Это попытка эскалации, но если таким оружием будут наноситься удары по российской территории, ответ будет очень серьёзным, если не сказать ошеломляющим. Пусть они об этом подумают. Егьырҭ ажәабжьқәа. Алиса Гыцба еиҿылкааз жәларбжьаратәи амузыкатә лабораториа аицлабра ахыркәшахеит. Агран-при игеит Александр Широков. Аоператә шәаҳәаразы аноминациаҿы актәи апремиа иаԥсахеит Екатерина Мишинеи Артиом Попови. Аноминациа аккомпанемент аҟазаразы актәи аҭыԥ игеит Александр Широков. Апроект еиҿкаауп Урыстәыла Апрезидент ифонди Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыреи рыдгыларала. Иааиуа ашықәс азы ақыҭанхамҩаҿ иаразы апрограмма иазоужьхоит миллиард бжак. Абри аҩыза адҵа ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ақыҭанхамҩа аиқәырхара аҵак ду амоуп, ҳара уи аҿы анхацәа адгылара раҳҭароуп ҳәа азгәеиҭеит аминистрцәа адҵа анриҭоз. Ҳҭыхратә гәыԥ аҽазнашәеит ҳраионқәа рҿы ари апрограммала ацхыраара зырҭази уи иазыԥшуи рыҿцәажәара. Иазҳархиаз анҵамҭа шәыдаагалоит. Ақыҭа аԥсҭазаара иацу абарақьаҭратәы ҳәара аҭахума? Аџьабаа бзаԥаан иуԥымлар залшом, аиҳаракгьы аҳәынҭқар аҟынтәи адгылара аныҟоу. Ҳтәыла араионқәа рҟны ақыҭанхамҩаҿара апрограмма зхы иазырхәаз анхацәа маҷҩым. Аӡәы абаҳча иааӡоит, егьи ауҭраҭых ҟаиҵоит, аԥсыӡ ааӡара, ақәҷарақәа рхыхра, ашәыр арҩара, атехника маҷ рыҭара, ачаи уҳәа ари апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны инагӡаз аусмҩаԥгатәқәа маҷым. Ҳқыҭа аиқәырхара ари баша жәаӡам. Ҳқыҭа анеиқәха, еиқәхар иаԥхоит ҳбызшәа, ҳҵас, ҳқьабз. Аибашьра ашықәсқәа раан ҳқыҭақәа ирылдыршаз рацәоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада Лыхнашҭаҿы данықәгылоз. Иахьа уажәраанӡа ҳажәлар еиқәырханы, ҳаԥсадгьыл еиқәырханы иаазго анхаҩы ҩбахәҿоуп, иџьабаауп. Ижәдыруан, аҳәынҭқарра ахьӡала еиуеиԥшым апрограммақәа иацхраауа, иацназго апрограммақәа шаԥҵоу. Сынтәа уи апрограмма 150 миллион иҭагӡаны аҳәынҭқарра инанагӡеит. Аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара ирызҭаз анапынҵа инамаданы, ҳаԥхьаҟа ари апрограмма 500 миллион аҟынӡа ишьҭыхзаауеит. Сгәы иаанагоит, ари даара цхыраагӡа дууп ақыҭа аиқәырхара азҵааразы. Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭа инхо Амаиак Ибикчан 2018 шықәса рзы ақыҭанхамҩа инапы адикылеит. Раԥхьа иара ихатәы мчқәа рыла аарыхра далагеит амалина. Анаҩс ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аус ауеит ҳәа аниаҳа, уи ихы алаирхәеит. Адгыларагьы иоуит. Амалина ахьеиҭаҳаз иҵактәын, уи аргыларазы аԥара азоужьын. Реализация проекта, именно тепличного хозяйства, она была сделана в прошлом году. На самом деле огромную помощь нам оказало государство ещё до этого. То есть в порядке 300 тысяч рублей было выделено с Министерства сельского хозяйства на помощь при посадке малины и, конечно, дальнейшего его ухода. Далее следующая помощь была выделена нам, суммы в размере 870 тысяч рублей. Этими деньгами мы, плюс, конечно, наши вложения, мы смогли построить вот теплицу, которую вы видите перед собой. На самом деле, очень долгая, упорная работа была проделана здесь. Нужно в обязательном порядке начать с чего-то, то есть на пустую голую землю прийти и сказать какие-то фантазии, это не получится. Нужно изначально стремиться к чему-то. Изначально нужно свои не только деньги, но и свою силу во что-либо, ягодные культуры, либо цитрусовые, что-либо сделать, а дальнейшее государство обязательно поможет. Нам помогло, и я думаю, что каждому человеку в нашей республике он сможет помочь. Иҳәатәуп, Амаиак иара убасгьы осетрина ҳәа изышьҭоу ԥсыӡк шиааӡо, уаҟагьы аҳәынҭқарра адгылара инаҭеит. Араҟа иҭоуп 600 цыра инарзынаԥшуа аԥсыӡ. Аԥхьа аҟаҵара ҳгәы ианҭаҳк, алыҵшәа ҟалоит ҳәа ҳақәгәыӷуамызт, аха адгылара бзиа ҳауит. Иахьа ҳаалыҵ ҳҭыԥ аҿы иааины иргоит, иҳәоит иара. Вот то, что я щас вытаскиваю, это белуга, чтоб вы понимали. Это белуга. Вот. Он ещё маленький. Ему нужно в порядке 10-12 лет, чтоб его можно уже употребить в пищу. Привезли мальков, навеска примерно 10-15 грамм с Ростова. Начали ухаживать за ними, начали набираться опыта. К сожалению, не все они выжили из того, что мы привезли. После чего как-то более серьёзно хотели к этому подойти и, конечно, обратились к государству. Большую роль в этом деле сыграл министр сельского хозяйства Беслан Цыбович. Ему понравился наш проект, и он знал уже нас, буквально то, что мы действительно работаем. То есть ни в коем случае мы просто так никакие деньги не тратим. И он поверил в нас, и действительно то, что мы обещали, мы выполнили. Деньги были выделены. Аҟәа араион аҿы сынтәатәи ашықәс иалагӡан ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма ала 18 апроект адгылара аҭан. Имаҷым анхацәа иҳадыргало апроектқәа, урҭ зегьы акомиссиа иахыжьны анаҩс иахәҭоу ацхыраара роуеит, иҳәоит Аҟәа араион ақыҭанхамҩа ҟәша аиҳабы. 2014 шықәса азыҳәан ирыдыркылеит, иҳадаҳкылеит 30 апроект, урҭ зегьы адгылара роуеит. Сынтәатәи ашықәс азыҳәан иҳадаҳкылеит 25 апроект, иҳашьҭит ақыҭанхамҩа аминистррахьы. Урҭ 25 рҟынтәи 18 апроект адгылара роуеит. Урҭ макьана ашықәс нҵәаанӡа ацхыраара роуеит. Еиҳарак арзаҳал знызҵаз зегьы имаҷу амеханизациа азыҳәан, амотоблок ҳәа иҟоу, ара аиура азыҳәаноуп. Егьырахь ашәыр ааӡара азыҳәаны аиҭаҳатәқәа ргоит. Уи апроект абиуџьет ацҵара уи ҳәарада цхыраара дууп анхацәа рзыҳәаны. Рылшарақәа маҷны, рхәыцрақәа, ргәыӷрақәагьы маҷызҭгьы, дара ушьҭа абиуџьет инацла, рпроектқәагьы духоит, рыҽдырҭбаауеит, уи угәы иамыхәар залшом. Иазгәаҭатәуп, Аҟәа араион абиуџьет аҟынтәи 3 миллионк мааҭ аԥара анхацәа рыцхырааразы ишазоужьу. Дара еиҳарак ирҭаху аиҭаҳатәқәа, нас аанда ахкаара ауп. Иахьынӡауала уи аҿгьы адгылара раҳҭоит, иҳәоит ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы. Еиуеиԥшым проектқәа ҳадаҳкылоит, шьоукы аиҭаҳатә мацара зҭаху дақәшәоит, шьоукы аанда хкааны, еиҭаҳаны изҭаху урҭгьы ыҟоуп. Сынтәатәи ала иҳадаҳкылеит 13 проект, ры-13 проектгьы ацхыраара роуеит. Уи еиҳаракы иара апроект зызку ашәыр аиҭаҳара азыҳәан ауп. 2024 шықәса рзы апрограмма анагӡаразы 150 миллион мааҭ азԥхьагәаҭан, сынтәа уи абиуџьет аизырҳара 250 миллион мааҭ рҟынӡа иартәеит. Аха Аԥсны аекономикаҿ иара аҿы ақыҭанхамҩа иааннакыло аҭыԥ хадеи, насгьы ақыҭақәеи ақыҭанхацәеи ган рацәала ацхыраара рыҭареи хымԥадатәиуп Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара рзы. Миллиард бжак рҟынӡа аԥара ақыҭанхамҩа аҿиаразы аизырҳара даара ицхыраагӡоуп, рҳәоит аспециалистцәа. Очамчыра араион иахьаҵанакуа ари апрограмма рхы аладырхәырц азы анхацәа имаҷым арзаҳалқәа аларзҵо ҳәа азгәеиҭеит араион ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Ҭенгиз Какәбаа. Даара ирацәаны анхацәа арзаҳалқәа иҩны иаларҵоит. Нас уа иуеиԥшым апроектқәа ауп, нас амеханизациа, аԥсаатә ааӡара, нас ашәыр ааӡара, нас ус иара апрограмма иаҵанакуақәа ауп. Нас 200 рзаҳал рҟынӡа анаалак, 150, 150 арзаҳал агәрагара арҭоит ақыҭанхамҩа аминистр иалахәу акомиссиа. Ҳара ҳзын даара ицәгьоуп анхаҩы иаҳәара, сынтәа упрограмма аԥара азымхеит ҳәа иаҳәара. Ари нас са сзын акәым, анхацәа рзыҳәангьы нас даара ибзиоуп, избанзар еиҳа амҽхак ҭбаахоит апрограмма, еиҳа ауааԥсыра арзаҳалқәа зыҩуа рпроектқәа еиҳа агәрагара иоуеит, еиҳа алыҵшәа ҟалоит ҳәа абри агәаанагара сымоуп. Ҷлоу ақыҭа инхо Гьаргь Кәыџба шықәсык ауп иҵуа ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма ихы алархәны амандарина ааӡара далагеижьҭеи. Анхаҩы иҳәоит, иахьа 400 шьаҭа амандарина еиҭаҳан ишимоу, аҭыԥгьы шанаалаз. Ас еиԥш аҳәынҭқарра апрограмма аус ахьауа, жәаҳәарада, анхацәа ирыцхраауеит, иҳәоит иара. 5000 метра амандарина иаҵанакуа сырҭеит, 400 шьапы. Абас еиҭаҳауп, ҵыԥх сентиабр азы иҳалшоз ала ҵыԥх ихҩан, сынтәагьы ихаҳжәоит, аҭәа ҳархын, уажә иубаратәы иҟам, аха зыԥсы ҭоу еиҳауп. Иԥсқәазгьы ыҟоуп, аха напы адкыланы абас иҳалшо ала абас ҳаҿуп. Егьыс иҭабуп идуӡӡаны абри аҩыза ацхыраара ҳазҭо, абри иаахәатәын, 200-300 нызқь мааҭ ауаҩы ианимам, аиҭаҳатә ануиҭа, хәыҷык уацхраара, ухы уахәартә уанаҟаиҵа, убыс ҳхы ҳахәартә азыҳәаны, абас напы адкыланы, абас иҟоуп, хԥа-хԥа лаба арсуп, сынтәагьы ихаҳҩоит ажьеирымфаразы. Егьи абас ана хәыҷык ылоуп, ана хәыҷык ылоуп, 400 шьапы исырҭазы пату ақәҵаны, ишсылшо ала абас саҿуп. Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы инхо Дгьебиа рҭаацәараҿгьы амандарина еиҭаҳан ирымоуп. Аԥшәмацәа ирҳәоит, аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара рмоузгьы иҟалап, рыгәҭакы рзынамыгӡазгьы. Иахьа араҟа 300 шьапы амандарина еиҭаҳауп. Аҳәынҭқарра рымчала зегьы абри ианҳаҳа, абас ишаҟаз амандарина еиҭаҳҳар ҳҭахын, ана иаҳарҭеит, иҳацхрааит зегьы, 300 иацны шьапы ҟаҳҵеит. Ибзиоуп, иахьынӡаҟоу зегь рыла иманшәалоуп. Анхацәа ирҳәоз акы акәын, аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара ануоулак, аусурагьы агәацԥыҳәара узцәырнагоит, уџьабаагьы бзабааны иуԥылоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алиас Корсаи, Анатоли Маланиа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа ҳреспубликаҿы инарҭбаан иазгәарҭоит ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра. Убри инамадан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаауп. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа Гәдоуҭа араион Жәындәрыԥшь ақыҭан иҟарҵаз анҵамҭа. Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруа аҵеицәа злеиаахьоу Жәындәрыԥшь иқәынхо аиҳабыреи ахшыҩзышьҭра ҷыда арҭоит рқыҭа жәытә аҿатә. Урҭ рыбзоурала ақыҭа агәаны иҟоу амемориалтә комплекс аҟны иқәыргылоуп Владислав Арӡынба ибаҟа. Иара игәалашәара иазкыз аиԥылареи ихьӡала иаԥҵоу афильм арбареи иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭаҵан абаҟа амҵан. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа еиҿнакаауеит Аԥсны акультура аминистрра. Акультура аминистрра еиҿнакаауеит Аԥсны араионқәеи ақыҭақәеи рҟны Владислав Григори-иԥа Арӡынба изку афотоцәыргақәҵеи, уи аамышьҭахь иара изку афильм арбареи. Ари ақәҵара, нас, акультура аминистрра иаԥшьнагеижьҭеи шьҭа мызк ҵуеит, ирацәаны ақыҭақәа ҳарҭаахьеит, ақалақьқәа ҳарҭаахьеит, Аԥсны аиҳарак, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҳарҭаан, абас еиԥш идҳарбар ҳҭахуп, аиҳарак аҿар ирбар ҳҭахуп ашкол хәыҷқәа. Еизаз зегьы гәахәарыла иахәаԥшит ақыҭа ахадара ашҭаҿы еиҿкааз афотоцәыргақәҵа. Анаҩс ҳзыҿцәажәози аиԥылараҿы иқәгылози ирҳәон, Владислав Арӡынба ихьӡ егьа аамҭа царгьы, ажәлар ргәалашәараҿ ишыҟазаауа. Абарҭ ажәытә атрадициақәа иҳамаз иадҳәаланы исҳәар исҭаху убри ауп, ҳара ҳаибашьраан ҳаҷкәынцәа 80-ҩык иҭахаз, сгәы иаанагоит, ҳабдуцәа, ҳабацәа иҟарҵаз иацҵаны, рҳәынҭқарра шырхьчаз, рыԥсадгьыл бзиа ишырбоз аадырԥшит. Иҟалааит убри аҩыза Аԥсны аҵеицәа, Григори-Ильич иҩызцәа рацәаны Аԥсны ииуа иҟало Анцәа иҟаиҵааит ҳазшаз лымчала. Зегь реиҳа иҵарадырра, ицәажәара, иҟәыҿра, зегь реиҳа иҷыданы имаз иԥсадгьыл абзиабашьа. Абри ирацәаӡаны ҳаицахатәахьан астолгьы аизарақәа рҿы иԥсадгьыл абзиабара аиҭаҳәара уадаҩуп. Аҳәынҭқаррақәа зегьы иҳадзырдырыз иароуп. Ҳауаажәлар еидкыланы аӷа хәымгаҿ аиааира ҳгартә иҟаиҵеит. Абыржәшьҭа ииуа ахәыҷқәа абри иара ихы-иԥсы зқәиҵаз убри рықәымӡуа Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа ду сиҳәоит. Владислав Григори-иԥа Арӡынба, ҳажәлар раԥхьагылаҩ, ҳажәлар зыхьчаз, иара ишықәсны ирыланаҳәоуп, 2015-тәи 25-тәи ашықәс. Ари аҵак дуӡӡа змоу, аҭоурых дуӡӡа ҳзынзыжьыз, ҳаԥсҭазаараҿы ҳабиԥарақәа злаҳааӡаша ашәышықәсақәа, азқьышықәсақәа иргәылсны ицо аԥсуа хаҵа ҳәа абас дагьҳзаанхоит. Еизаз идырбан Ҭемыр Кәыкәсқьер иаԥиҵаз Владислав Арӡынба изку афильм. Война, в которой многие потеряли близких, и при этом дети продолжали играть в войну. Помнится лишь то, что никто из игравших не хотел быть. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Жәындәрыԥшьаа Хаԥсҭааи Бгырдәанааи рышкол хәыҷқәа еизаз рҿаԥхьа иқәгылеит. Шаҟа ҳагу, шаҟа ҳцәыӡхьоу, уа иуздыруам нас еиҭах. Уа уабаҟоу, дад, уабаҟоу, иҳаҳаӡом убжьы. Аиаша мҩа ҳа ҳанызҵаз, адунеиаҿ ахьӡ аԥызҵаз, ҳа ҳарӡынба аԥсуа хаҵа, уроуми афырхаҵа, зыжәлар рҿаԥхьа зымч еибызҭаз, ахақәиҭра урҭ ирызҭаз. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵара аминистрра аделегациа алахәуп Красноиарск имҩаԥысуа асасдкылара форум. Уи иалахәуп аҳәынҭқарратә коллеџьқәа реиҳабацәа Светлана Габлиаԥҳа, Џьумбер Мышәба уҳәа егьырҭгьы. Афорум актәи амш азы аделегатцәа еиуеиԥшым аматематикатә сессиақәа рҿы аус руан. Еиҳарак азҿлымҳара аман Красноиарск аҵара зҵо Аԥснытәи астудентцәа злахәыз аиԥылара. Аԥсуа бызшәа амш азгәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатә еиҿкаан амилаҭтә библиотека апериодикатә ҟәша аҟны. Аԥсуа бызшәа аҭоурых беиа змоу, даҽа бызшәак иаламҩашьоз, хатәы шьақәгылашьа змоу бызшәаны иԥхьаӡоуп. Ахәылԥаз аҟны ари амш азгәаҭара шышьақәгылази ҳбызшәа иамоу алшарақәеи ртәы иазааҭгылан. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотека ахыбраҟны имҩаԥысуаз аԥсуа бызшәа амш азгәаҭара иалахәын абызшәадырыҩцәа, аԥсуа школқәа абызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа, иара убас ашкол хәыҷқәа. 1930 шықәса инаркны ҳтәылаҟны иазгәарҭо иалагеит аԥсуа бызшәа амш, раԥхьаӡа аҳәынҭқарратә бызшәаны ианыҟала. Аԥсуа бызшәа зегь реиҳа изыбзоураны изыҟалаз, насгьы аҿиара дуӡӡа амҩа аатны аҿиара ахьаиоуз иабзоуроуп ҳәа аԥсуаа рҿаԥыц ҳәамҭақәа, ажәабжьҳәаҩцәа иҟаз, аԥсуа иҭоурых дара еиҭарҳәо, апоколениақәа ираҳәо, иара убраанӡа иааргеит. Аԥсуа бызшәа иамоуп ахатәы жәартә-шьаҭатә фонди ахатәы грамматикатә еилазаашьеи. Арҭ аҩ-ҟазшьак ирыбзоураны аԥсуа бызшәа ԥхьаӡоуп зхала иҟоу абызшәа хкқәа ируакны. Аԥсуа бызшәадырҩцәа наукала иҭҵааны, ҭоурыхла ишьақәырӷәӷәаны излазгәарҭахьоу ала, хылҵшьҭрала ирхыԥхьаӡалоуп аԥсуа-адыгатәи рбызшәақәа ргәыԥ. Зегь реиҳа ижәытәӡатәиу, ҳаамҭанӡа еиқәхаз акы акәны иԥхьаӡоуп. Абызшәа ауаатәыҩса рыбжьара дара-дара еигәныҩгас, еилибакаагас, ҿахәҳәагас ирымоуп. Абызшәа зегь раԥхьа игылоуп, уи зегь аҵанакуеит. Иқәгылоз иазгәарҭон абызшәа аиқәырхара шхымԥадатәиу ҳаамҭа азыҳәан, иарала ишцәажәалатәу, изызҳауа еиҵбыратә абиԥара рылааӡара шақәнагоу. Ҳбызшәа аҭагылазаашьа иахьа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауадаҩра иҭагылоуп азаҳҳәап. Доусы дзусҭазаалак, дахьыҟазаалакгьы, ихәы дахатәаны кранифо инаркны, абри апроблема аӡбара, апроблема ариашара гәҭакыс, гәҭыхас иҳамазароуп. Иахьа ҳабызшәа лахьынҵа ҳарҵаҩцәа рнапы амацара, рнапы мацара ианхалеит ҳәа иуҳәар жәахьамҭызар ҟалап, урҭ рымацара ракәым ари аидара зҟәаҟәа иқәу. Ахәылԥаз еиҿыркааит амилаҭтә библиотека-периодикатә ҟәша аусзуҩцәа Мадона Џьапуаԥҳа, Изольда Сангәлиаԥҳа, Хатуна Кәыҵниаԥҳа. Апрограммаҿ ирзааҭгылан бызшәада ишзыҟамло ауаатәыҩса реимадара. Ахәылԥаз аҟны аҳра ауан абызшәа иамоу амчра шыӷәӷәоу уеилзыркаауа ахшыҩҵакқәа маҷымкәа, иарада амилаҭ аԥсҭазаара шамам атәы ҳәан. Аҭаацәак хәыҷқәа ирарҳәалароуп, збызшәа ззымдыруа, иззымҵо, иаԥхьаҟа иԥеиԥш шыуашәшәырахо, аҳәынҭқарра аргылараҿы иара инагара аманшәалара шамоуа, избанзар, зегь раԥхьаӡа иргылазароуп ахатәы бызшәала ацәажәара. Аԥсуа бызшәа иахҭнагахьоу аҭоурых даараӡа иҵаулоуп, идырӡырц, адунеи ианырхырц рҽазыршәон, аха ашәышықәсақәа иргәылсны иахьа уажәраанӡа иааиуеит имырҩашьо ахаҿра. Аԥсуа бызшәа амш азгәаҭараҟны иқәгылеит ашкол хәыҷқәа, инарыгӡеит ахатәы бызшәа иазку ажәеинраалақәа. Агьи ашьхеи рыбжьаршәу, Аԥсынтәыла блас исхоу, уара умбла ԥшӡа ҭыџьџьароу, адунеигьы са исзырбо, сҿы зырцәажәаз раԥхьа ԥсышәоуп, ԥсышәоуп сыхшыҩ еилзырга, уи нахысгьы исоуз ԥышәоуп, амҩаду ахь са сызга. Аԥсуа бызшәа иҵаулоу, зышьаҭа ҭбаау, ибеиоу бызшәоуп, иззымдыруаз аҵарагь ус имариам. Ахәылԥаз аҟны абызшәа иазку ашәа нарыгӡеит Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа напхгара зылҭо авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында». Раԥхьа ухатәы бызшәа ҵа, нас атәым бызшәа. Аус мҩаԥгатә ахы инаркны аҵыхәанӡа гәыцәс иамаз абри ажәаԥҟа аҵакы аарԥшра акәын. Абызшәа зегь реиҳа ишхымԥадатәиу инарҭбаан иалацәажәан. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Воронов имҩаҿы игылоу аҩнаҿы иаартуп Урыстәылатәи арежиссиор, адокументалист Ольга Дубинскаиа лыхьӡала амемориалтә ӷәы. Иара авторс дамоуп еицырдыруа аскульптор Витали Џьениа. Ольга Дубинскаиа лмемориалтә ӷәы аартра иалахәын Аҟәа ақалақь анапхгара, акультура аминистрра, ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениаԥҳа, Ольга Дубинскаиа лҭаацәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Аџьаз иалху амемориалтә ӷәы авторс дамоуп еицырдыруа аԥсуа скульптор Витали Џьениа. Амемориал аԥҵара алыршахеит Аԥсны анацәа рхеилак ахантәаҩы Гәлиа Кьычаԥҳаи Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рхеидкыла аиқәырхаҩ алахәылацәеи раԥшьгарала, иара убас Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба иҟаиҵаз ацхыраара ала. Ольга Дубинскаиа лыԥсҭазаара далҵит 2012 шықәса рзы Аҟәа. Иахьа лыԥсы ҭаны дыҟазҭгьы лхыҵуан 58 шықәса. Лара Аԥсны раԥхьаӡа данааи аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы акәын. Усҟан уахьынаԥшлак иубоз аибашьра ишьа арҵәыроу ашьҭақәа ракәын. Аха лара илылыршеит ашьаркәасҭа иалыԥхоз Аԥсны аԥшӡареи ажәлар ргәаартреи агәаҭара. Абри аԥсуа драматә театри лареи еимадан цәгьала. Избан акәзар, лара акультура аганахьала даара акыр лара лхаҭа дрежиссиоруп, джурналиступ, дагьпоетуп, имаҷымкәа илымоуп ажәеинраалақәа. Убырҭ дареи лареи реимадара раԥхьаӡа, усҟан амацәаз ҳҭакын, раԥхьаӡа аԥсуа театр аҳәаа нырцә ицарц азыҳәан апаспортқәаҵәҟьа џьоукы ирымаӡамызт, нас уи са саԥхьеит, ларгьы лхаҭа ҳанеиқәшәоз еиҳацылҳәон, абас даҳхаҵгылеит. Абарҭ афотоҭыхымҭақәа рҿы, аибашьра ашьҭахьтәи афотоҭыхымҭақәа абриаҟара агәаҟрагьы ахьыҟаз лара илбон аԥсҭазаара шыҟоу. Абри даара ҵак дуӡӡоуп. Убри ҳаԥхьаҟа аԥсҭазаара аганахьала агәра ҳгартә еиԥш, ҳаргьы иҳаҵалҳәон. Ҳа ҳзыҳәан Ольга аԥсҭазаара анаҳҭахымыз аамҭазы, ҳакабинет аҿы днеины зегь ҳҿахәы ҳҿылхуан. Шәышԥеизыҟоу, Владислав ҳәа. Ҳашԥеизыҟаз, Владислав? Ҳаҷкәынцәа раԥхьа игылаз, ҳаҷкәынцәа анҭаха ашьҭахьгьы иара иԥсы ҭанаҵы, хымԥада, сара сыхәҭаахь ҳхәыҷқәа рыԥсы ҭазшәа збон. Даныԥсы, убысҟаноуп ҳхәыҷқәа аныԥсы ҳәа абас сгәы иаанагон, абасоуп ишысхызгоз сыԥсҭазаара. Аԥсны лара лзы ԥсадгьылхеит. Лхатә ҩыза Дмитри Минчоноки лареи ражәеи руси еимаданы, аиашара адунеи иазнаргарц иаҿын русумҭақәа рыла. Дубинскаиа иҭылхыз Аԥсны раԥхьатәи ахада изку адокументалтә фильм «Страсти по Владиславу» азы иланашьан иреиҳаӡоу аҳамҭа, Гран-при акинофестиваль «Страна души» аҿы. Акинодокументалист изы архив аҿы иҵәахуа акәым хадара злоу, ауаҩы иԥсы, уи ауп адокументқәа зегьы аԥсы рхазҵо, абас лҳәеит Дубинскаиа аҳамҭа анланаршьоз аҽны. Лыԥсҭазаараҿы абри аԥсуа ҭоурых есымша азҿлымҳара алҭон, даара ҩынтә раара ҳаиқәшәахьан лареи сареи, дааудгылар есымша абри Аԥсынра шәмилаҭ хәыҷны иахьа уажәраанӡа шәхы мырӡӡакәа иахьаажәгаз, даара пату шәықәысҵоит, ҳаҭыр шәықәысҵоит лҳәон, ҳаламыс, ҳапату, ҳкультура абри азҿлымҳара алҭон. Нас аԥхьатәи Аԥсны Ахада Владислав Григори-иԥа изкны афильм анҭылх, абри даара иџьасшьеит сара, абри акагьы агмырхаӡакәа абас иаҟаз ҳаԥхьагылаҩ изыҳәаны, афильм анаҟалҵа ашьҭахь иаҳагьы ҳаҭыр лықәысҵо салагеит, ҳанеибабоз есымша, абри аԥсуара акәын дызлацәажәоз, абри дыԥсуоушәа убриаҟара бзиа лбон ҳАԥсынра. Ольга Дубинскаиа аԥсуа театр адунеи илырбеит. Лара лыбзоурала аԥсуа театр аинформациатә блокада иалганы Румыниа, Болгариа, Белоруссиа асценақәа рҿы ицәырҵуан, Аԥсны ахьӡ ҭызгоз апрограммақәа рыманы. Абри адгьыл лара илыԥсадгьылны иҟалеит. Са исгәалашәоит, нас илызкыз шәҟәык ҭҳажьхьеит. Убри ианылҳәоз, изакә насыԥу дуӡӡоузеи, сара иахьа Аԥсны сатәылауаҩны сҟалеит ҳәа. Абри ари аҩыза анасыԥ зԥеиԥшхаз аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа илҳәаз ажәақәа. Лара ажәеинраалақәа лыҩуан, асахьа ҭылхуан, иарбан нас иҟалымҵоз, афильмқәа ҭылхуан, атеатр дызҭҳәаламыз акгьы ыҟаӡамызт. Абри ҩныҵҟала аԥсуа культура зегьы ҩныҵҟала аҵантәи адацқәа рҟынтә идхалазшәа акәын абри илыҩуа зегьы, иҟалҵоз зегьы-зегь шыҟаз. Москва ииз иааӡаз Ольга Дубинскаиа лыԥсҭазаара, лхәыцрақәа зегьы Аԥсны иадҳәалан, лара илҭахын лажәра аԥсыуа қыҭак аҿы даԥылар. Лара Аԥсны данаалак аԥсуаа рҿахәҳәарҭа Лыхнашҭа днеиуан, ҳажәлар зымҵаныҳәоз аҵла лнапқәа накәыршаны дагәӡуан, уи лара лзы ныхан. Иуҳәар алшоит лызқәа ҭыԥгьы абри ҟалеит ҳәа. Лара лыԥсҭазаара даналҵ, лыԥсыбаҩ иацәынхаз аццышә иааганы абра иқәрыԥсеит. Аиаша шәасҳәап, ауаҩ ду анырҳәо, уи иоурыҭбааны икапанагьы ицәажәара дуун акәӡам. Ауаҩра ианамыси. Уи Владиславгьы дууп, дууп ҳәа, ауаҩра ианамыси. Лыԥсҭазаара зегь лыԥсы ҭкәкәааны, аԥсуаа рҭоурых, аԥсуара, ажәлар рдоуҳа, рашәара, рыкәашара, рҭоурых, абри зегьы лдневникқәа ҳкьыԥхьуеит, ижәбап уа иану аԥсуаа рзыҳәан, абасҵәҟьа ҳабзиоума ҳәа иџьоушьаратәы. Уи зегь, сара сгәаныла, изыҟалҵаз бзиа ҳалбаҵәҟьеит, ҳалҿаххаҵәҟьеит. Лхатә ҩыза, лара илымаз, ҳаԥсадгьыл ахь агәыбылра лыциҩишон. Дмитри Минчонок еизаз зегьы Ольга Дубинскаиа лҭаацәара рыхьӡала иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Память очень голодная, она всегда нуждается в том, чтобы себя подпитывать. И когда русские туристы будут идти мимо этого дома, будут видеть этот мемориальный чёрный камень мраморный, они будут подходить читать. И они будут снова приходить к личности великого Владислава. А ещё задумываться о том, как россиянка могла стать дочерью Апсны. Почему она посчитала Апсны более важной, чем место своего рождения. Она приехала сюда. За 3 дня до ухода на пятом этаже, там вот были наши окна, Оля написала письмо: «Мои дорогие друзья». Друзья — это те, кто верит в одну и ту же чепуху. Только чепухой она имела в виду то, что нельзя ни купить, ни продать за деньги. И сегодня здесь собрались те, кто, по моему глубочайшему мнению, является элитой. Вы для Оли не просто друзья, вы элита этой земли. Вы её кровь, вы её соль. И я вам благодарен и от всей души, и табу вам даараӡа всем, что вы мои близкие, вы мои родные, вы чтите память Оли. Акинорежиссиор Ольга Дубинскаиа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп. Лара лыхьӡ Аԥсны аҭоурых ианхалоит хьтәы нбанла. Гәында Шьоуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нальчик имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу ақәԥараз жәларбжьаратәи атурнир аҿы Данил Ԥилиа араӡын дыԥсахеит. Иара дықәгылон зыкапантә категориа 69 кьыла ыҟоу рҿы. Аспортсмен драаӡамҭоуп Адам Цәеибеи Дауҭ Лазбеи. Атурнир азкын Урыстәыла аспорт азҟаза Ахмед Желетежев игәаларшәара. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Жьҭаарамза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭалақәа леиуеит, уахынла 8, 13, аҽынла 19, 24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.